Kadipay ti ag-duty? Kunak man no si katika sukat ko, bes. Mabalin ka di asikapay lang ti ag-duty ita arabi Cindy. Apay ngay. Agpa-Manila kami ngamin, bes. Kasta ka di? No okay lang kan ka, ah. No saan, okay lang mat. Maawatak no nabanok ka. Kabailak pay, mat. Siyak pay lang nga ti ag-duty ita arabi eh. Ay na, agyaman naklaonay, friend, ah. Awan na nyaman na, friend. Saan mat na dagsan ti trabaho tayo? Puyat na ang ati kalaban. Bayam, bumawi akto kan ka, friend. Saanan? Saan nabalit ag-sweldo akmat? Sige, agsubli akon iti station ko. Tama nga no makita nakpay ni boss dito yurwar. Anya ti araramidam dito'y kusina, dyan re anak ko. Di mo ibaga amangan kamanan. Nang rabi tayo mataan. Ay, sanak nga rin makaturog nga na. Ada ka dirik-rik na Awan mate. Awan pa'y mo nga minti good night ka. Anya? Di pa'y mo nag-good night ni Cindy kanya. Itay pa'y nga urayak ti text na. Ngam aging gayta ka awan mate. Maturog ka hidin. Busy lang ni Cindy iti trabaho na. Diyan nga rin makaturog nga nang no awan ti good night na. Saan ka makaturog no awan ti good night mo kunam? Sige, siya kunti ag good night ken ka. Good night, dyan re anak ka. Maturugan, wan. Mbala, maturugan. Tado pa'y ti matrabaho inton bigat. Aday ta, makaturog ka matsiguraw anak ka. Nanang mate. Sa balilat tamat no ni Cindy ti good night kanya. Agsapan. Ngumawan pa'y text ni Cindy. Uray, good morning lang kumano isaw. Ay nawaw. Makapakigtot ka may anak ka. Apay akasta tilangam. Apay napuyat ka. Ay, umuna ako ni Jigardin tatang. Ay, saan ka pa'y maanangan? Sa nabala ta nagkapi ako. Umuna ako. Tainak iliw-liwag ti sakit tinakam ka. Ay. Saan ka maawatan Sumaruno kayo tulat tagan ni nanangay. Nakon. Ay, mabit lang anak ko! Ay! Napanay. Di na pa'y sinumbatan mo ti saludsod ka. Bakay, naan ti anak ta. Kaslan na puyat, mate. Di mo na pa yan ijigardain, di pa'y manangan. Kasa daw, kat saan anaturog idirabi lakay? Iti niya gapaw. Saan ka nung amin good night ni Cindy nobya na? Ay, talagaan na in love ti anak ta iti Daiji Cindy. Wen ay na. Saan samatan nga ayat day tamarikrik na nalakay? Obsession samatan. Kasano mo na ibagam nga iti kasta bakay? Kasanaw, saan laang good night tinubya na kinkwana? Saan kit din ang makaturog? Ay, kagagangay na Mabutang la siguro ti anak ta no isukat da iti sa balay. Saan ka di akasta kamot ti day? Di ka pa rin makapangan no di ka sarungkaran. Agsardeng ka mamat si Kahulyaw. Ay nawaw, kunak man no imo na ti anak ta dito'y garden lakay. Tiyak mo makita. Sa dino ko matidado maapapanan na. Ay, ang mga no adala dita. Ay, itayak pa'y abugkaw. Ngam awam mo ti sumungbat. Danag mo. Mapan mo mangkidikitaan. Amangin kit dino sa bali, tinagturungan na. Sa dino ko matidado maapapanan na ngay. Awam mo bisyo ti anak ta. Saan mo ta nabarkada? Ay naasya kung ti madanagan lakay. Pagdanagan mo. At dani ti husto nga edad ti anak ta. 27 nan. Kasano nga raw no na-stress katanyamat ng tinaaramidan na itibagina. Ha? Si Kamat. Negatibo nga minti panunot mo.
Ay amukon, ti ayan ti anak tabakay. Sa dinaw tinangkitam ken kuana. Aday jayan ti puon ti mangga. Nakaturaw. Anya? Ipili ng tumot trabaho ka madlaw ang napuyatan. Ay, kasta unay ti daanag ko. Kunaklakit din no anyamat ng tinaramid na itibagina. Orekas jay ti anak ta. Nasaya at latamot ti kapanunutan na bakit? Di na maramit ti pampanunutan. Mapanak labiit iti ayan na lakay. Sa doon, di mo disturbuan tapno makain na namin. Naimbag mata nakariing kan anak ko. Anyat orosin na nang. Ay ka alas 4 iti malam Ay nako. Isunod lang mabisina kon. Jak na puutan na nakaturog ak gayam. Ay okay laeng. Nasaya at matkit di tapno makainan na ka mag. Ay, di kay pa'y natulungan iti trabaho. Okay laeng anak ko. Di ka madanagan. Ta saan kami met nga agungay. Agyaman na nang Ala, agtugaw kan tamangan ka pa'y sakbay nga agawid tayaw. Saan kan ariniing itay alas 12, tapno saan ka ama disturbaw, ako na ni Tatang Mau. Anya ti kunam Cindy? Saan naka-replyan ni John Ray? When nga rod best, saan namat lang nga sungsong-batan nagitiawag ko kenkwana. Awan ka di tinagapaan nyo? Day nga rod best, amang ano nasakit tinakam na Sanak ngamin anak kapag good night idirabi ita diretso matitrabaho. Ay naday takit din best. Amangan mat no impagarup na matan ang nakalipat ka. Kas kadagiti babay ang naglabas iti biyag na. Sa anak matakas kadagiti ex na. Uray kas ano, napudno akmat friend. Kadwaan naktuman kit di ang mapan iti ayanda, tapno makapagsarita kami. Agina nakakit din. Siya akong timapan iti ayanda. Kasano, no kagura nakgayam. Agina naka, tapno addamanen pamigsam nga agtrabaho intun malam. Di ka madanagan, ta ipalawag ko ti amin ken kwa na, best. Sino tao awag aya dyan ri anak ko? Itay-payday ta Ni Cindy, nanang. Ay nawaw, tinobiyang matgayam. Apay adi mo sungbatan. Bayan nyo ka di. Di mo ibaga kaguram ni Sinday. Pinagururay na kidirabi Bayak mat ata iso ti aguray iti text ko. Iso ti aguray iti awan. Ay sungbatam kit din. Amangan no adalaang makagapo no apay asaan nag-text ka. Amumot nga da trabaho na. Uray no busy. Nag-text ko malatamot Manulang mo dyan, manu a minutos ngay. Maawatan ka anak ko. Ngam kumama ni Cindy, iti gundaway na ngagpalawag. Saan mat ngamin amabalin nga inoras nga agtitext latan ken ka? Update lang mat ti kasapulan, nanang. Diyak mo imbaga masapul nga inoras nga agtext kanya. Di na ngamin maawatan ka, nanang. Anya ti masapul maura kail. Adda ka din ni John Ray, tata. Ay ada nang ibaw nakbiait. Ay ada masapul mo ken kuana. Adala ko man napatid nga ibagakkan kwa na, tata. Ay agkapi kapay nga raw basang. Urayam. Ang mga no agawid din tayo jay. Ay, tata, madamag ko man. Awan ka di tinadakdakamat na kada kayo? Kas kumaitian niya. Saan da ngamin nga okay tigayam ko anobya na, tata? Ay, wan. Saan nga ron nakaturog, edi na binsan arabi. Saan ka nung ngamin good night ni Cindy kan kuana? Anya? Ay, nano nakita mlati lang ana. Ang maawatak mat ni John Ray, tata. Napadas na ngamin ng timaloko. Isu siguro akas ta. Ay, uwan nga ron. Siguro ako na-trauma ako nada. Anya ti masapul mo, Raquel? Okay ka laan ka di, John Ray? Di mo salud-sudin. Si kakit di man.
Agingga ka di ita, kat nasakit tinaka mo iti gayem ko. Tikunam kanya, kat nasayat ataw ni Cindy agayim mo. Kaslasaan mo, ag-text lang siguro. No kaano akay kayat na. Huh? Saan apod no dayta? Nasaya at atao ni Cindy. Saan akas kadagiti daduma a babae dita? Di nakman ululbudan. Sa anak ng ubing. Sa anak nga agul-ulbod. Pudno ti ibagbagak. Kastoy ngamin, dyan re. Diretso ti duty ni Cindy. Isu asaan ang nakapag-text ka. Isu ti panag-duty na iti day di Arabi Tanagpa Manila Kasta ya? Day ti pudno. Isu ano siyak ti sika. Replyam ti gayem ko. Di ka madanagan. Siyak to mismo ti mangibagakan ka. No adda kalukwan nga aramidan na. Anyat isiman nyo, tatang. Hey, nangagaw ti saritaan nyo ko ni Raquel. Ti may papan ka ni Cindy? Ay, nawaw. Talaga mo Ni mo ila Cindy tinagsaritaan nyo itay. Ni tatang may. Nasayaat mo Ta imisem kamot tayo na nakaw. Italang nariknak mananti kastoy, tatang. Naimbag Taimpam amo ni Raquel tigayim na kanya. Ay, nujak na amo ni Cindy. Nalabit, ngaging ita ay, malukluko aklata. Kay talaga akas tati ayat. Wala, mangantan. Tayo nakpay sukunan ni nanang mo ije sentraw inton madamdama. Amangan o di nakabailan apagkatan, nagitiginat gatang na. Hello, Cindy. Agyaman ak ta sinong batam ti awag ko. Kumusta kan? Nasayat mo. Sika ngay, kumusta ka matan? Nasayaat man. Pasensya kan no sa anak nakapag-good night kan ka idi. Amo ka na sakit tinakam mo kanya. Maawata kong Cindy. Pasensya, no bimalasak. May salang ti may bagakkan ka. No adaman nagiti aldaw asa anak ka makapag-text. Di ka madanagan, ta saan ka nga isukat. Talaga laang abisyak iti trabaho. Adaman, kidawakan ka. No, okay lang Mabalin ka din nga ag-update ka no busy ka. Tapno ang mouth. O sige, inton sumaro no. Sigurad wag ka nakapag-good night akkan ka. Sakpay nga agtrabaho Tapno saan ka mapuyatan. Pasensya ka na. No overthinker da ito'y nobyaw. Amok nga da trabaho. Diyak nga ron malapdan tag panunot iti dakas. No kasta nga awan ti update mo. Okay laang. Valid man ti kasta marikrik na. Aglalo pa ita panawan. Ado dagiti saan ama kontento iti maysa. Di ka disinday, ti kinasaritam dyan re anak kao. Ay, wala nang. Sana magaya manalipatan. Busy la ka now. Kunak tumangamin kan ka anak kao. Win nga raw. Ay, no di mga ako makada kayo. Di saan kami kumaanagapa. Ay, tinapatag ita akit nasaya at kayo ni tinobiam. Wala nang. May salang ti sigurado kita. Ha? Ni Cindy ti babaya kayat kung ikalay sa. Ay, kaagawaam nga rod matan ti agurnong anak kao. Ay, naman hindi mangmanggag ko akalay sa pagsarsaritaan yung agina. Ay, to'y anak mahulyaw. Ikalay sana kanon ni Sinday. Wala, awan dakis na bakag. Kumusta ngay? Nakapagsarita kayo ka din kin ni John Ray? Wan, sinong batan na matantiawag ko kan kuana? Nasaya at matngarod no kastabes. Anusam ni John Ray. Talaga siguro piman nga adda trauma na. Iso akasta. Saan ka laang nag-good night? Saanin nakaturog? Mawatak matinobyok, friend. OA siguro, no, para kadagiti daduma. Ngam,
Adamat piman ngamin makagapo. When itapanawan, adu dagiti saan ama kontento. Impag-arup na siguro mo't nga insukat mon. Kastang arot ti ko na anak kanyat, bes. Kat inton sumaruno, agapdate ka ngamin kankwana. Tapno saan mat akom conformity pampanunutan na, friend. No kasta abisi ka, ipakaamom kankwana. Anya laang mat ngay di may sa minuto, bes. When best, kastantun ti aramidag. Narigatan, ang mga no adamanan saan ang makaturog no awan ti good night na. Ay, nawaw! Napatag ti komunikasyon, tapno mapatibker ti relasyon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Sikapay lang nga ron ti makamu kadag iti aso at tarakan ko, bakla. Wan ka di manang mila. Di ka matanagan. Pakanet, dahil titarakin mo. At to iti susi ti balay. Ay nawaw. Irar mo latan atikan ti aso. Tapno sana masapo na sumuroy ka kiti balayo. Awatem kit din. At dati pa nagtalakukin ka, bakla. Narikatan manang. Amang ano da mapukaw. Ay na, danag mon ay ha. Basta irar mo latan ti may pakanet ti aso. Tapno nalaklakamot laang. Sige. Tingarod susi ti bodega ti ibatik ken ka. Nasay-sayapay. Sana malit, mabalin naman nga agduto akiti ruwar. Numay gusti ka nanda. Okay nga rod. Agyamanak manan, bakla. Talaga ang mapagtalkan ka. Sana bale. 2 alawas lang ti bakasyon ko. Ikan kanto iti gungunamin to nagsubliak. Anya pala urayam jo nila kay. Mapan ka mangala iti papayan tapno adda ilaok ko iti lutlutok a pangaldawan ta. Kasano, numaranak ni Marimila dita. Kusilapan naktukit di man eh. Ay nawaw, awan ni manang Mila dita balay na lakay. Nagbakasyon ka numat. Kaano pa eh? Nasapa matitayag sapa. Mala, tumakder ka ditan Nakitak kat nga ado ti bunga ti papaya amulan Ay, nasayat mo't nga rod no kasta. Agawa am nga rudin atan Ngan nga ni maluto ti karni ti manok kasi daan ta. Uy, mapanakon. Basta sigurado ka nga awan tao, ha? Kas makita mat. Awan ni Marimila nga agsagsagad iti paraangan na itay agsapa. Umuli kalaktan iti alad na lakay. Ta sigurado na ikandado manon ti gate na. Ay na wow, itay payataol at taol ti aso na manang Mila. Simbangpat ka din, nanang. Jakman amo anak ko. Kunak man no kunam adwa alawas ti bakasyon na. Well, ang mga no dati emergency. Siripo man ket di titawa, nanang. Ay nawaw. Oh, ape ka di. Ano tinakita nyo? Kita no asino ti muli iti papaya iti arubayan ni Mila anak kaw. Ay, nagpaiso ko. Ako rin ka. Kasla pamilyar kanyak Uray adayaw. Amoklat tanwa sinaw. Ni manong Johnny man. Ano wow? Amo nang amin nga awan ni manang Mila. Iso akas ta. Nag-over da bakod damanan ako na akon. Ako rin ka man. Na, sa dino ti papanaman akaw. Kasaritak na ka nagtatakaw. Bravo! Bravo! Anya dararamidon dito yung bola ni Marimila, bakla. Si Kang ay manong Johnny. Anya tinaramid mo itarubayan ni manang Mila. Nakita ka limagto kay ti alat na. Ni, anda pa'y tinigam ang ebidensya. Anya kumangay ti bibiyang mo. Papanan na yan.
Ay, sana nasaya ti kasta. Gaputa awan ni Manang Mila, agover da bakod kayo matan. Agmula kayo mat ngamin Ibagagtukin ko na ito nagawid. Apay ngamin naman nakibiyang ka. Kung naman na sino ka mat ngagsasaw. Kasla sikat makinko ka. Nagadon apapaya lakay. Ada pa'y tinalak ang naluong bakit. Upat tinalak. Ay nawaw, sapay nagdadakal. Ay, una. Pinili ka na lang. Ay wad, nagita ka kinasarita na ka ni bakla itay lakay. Anyat imbaga na. Ay niya kung mga paingay. Nagadumara na sa una Nagpakalain man ang dayjay at tao. Gabu ka nung tawan ni Marimila. Agover da bakod tayo ka naman. Anya kumangay ti bibiyang na. No kayat na di mga alamat. Iso pa ya. Ay nananang, makapasuron na itakarupa. Apay, anyat imbaga na kang kaya. Kano siya pa kano ti man nakipiyang? Anya, si kapay ti man nakibiyang kat naglawag nga isuda ti nagtakaw. Unya ron, talaga na tangsit na kita tattao. Idamot ang buteng. Talaga narigat ti makiapa iti kasta klasin ti tao. Ipagamok to kan Manang Mila. Saan pa nga ito? Itiks mo kay idi Tapno amo na ti mapaspasamak iti arubayan na. Ipagarup siguro na kita nga tatakaw nga extension ti arubayan da, ti arubayan ni Mila. Ang mga numadadal ti bakasyon na nanang. Ibagagtulatakin kwanan ang gawin. Kaya ti mapabaso na niya. Anya kay manan ti masidala kay. Naibos mo ti karni ti manok analaukan ni ti papaya. Ang nangay nga tati, may bagay ti marunggay bakay. Marunggay? Uy, adumat ti marunggay ti karuba. Ay wunyag paisaw. Mapanak tumarin ng mga lain ton madamdama. Ay kaagsipot-sipot ka pa'y alakay. Ang mga numakita na kamanin ni bakla. Sapay taul at taul ti aso da Marimila. Nakita ka nagpaili ni bakla itay. Agpanunot ka ni tinayon tayo ti marunggay. Mapanak mga lain ton madamdama. Anay ko, tisaka kan likod ko bakit? Anay ko, apay akas na ti bulong ti marunggay ngay niawid mau. Panagkunam ka dikit masidapay day taa. Unay ka matan, bakit? Ano kaya? Napankalaang nangala iti marunggay. Agan anay ka matan na nagawid. Kasalanan ko lang iti tultulang ko, bakit? Kanay, nagsakit isakak. Nadislokay sa amat tayo. Anyat napasamak bunak. Nagak nga raw. Lumagto ako may dialat ni Marimila. Nagkamaliak. Anay ko. Apay nga min adi ka agan anad Kadwa anak manitay ni. Bakit grasya? Diyak kaya ti mabaldano no bilang lang. Bakit? Apay akas na tila nga managawid anak kao. Ano ba news ko kada kayo nanan? Ay nawaw. Anya dayta. Makapadra nagkamay. Ada ba na nagtakaw iti bulong ti marunggay, iti arubayan ni Manang Mila. Yan nga ni may busmot ti bulong na. Anya? Ay talaga mo't anatura, dagita nga agtatakaw Puno lang unay nanang. Nalang damit nga over the bakon. Saan mo ka di nakita no? Sino? Nakaturog ka, itayawan ka. Ang mga noing tsambada, hindi nakaturog ka. Da Juni kan ti asawa na siguro manan matik da itang nanang. Sino kumapay ti taduma? Isuda lang mo ti awanan bain, akaruba tayo. Lidaan mo ti mapagbagaan. Urayan na siguro ang dadaga sa mapasamak sa tagnakam. Kargam tulat tani ti karatula anak ko. Barag no isaw ti pagbot nganda. Imposible ba't anay tananang? Siyak tupay. Sandak akabutan. Karatula pa hit din. Kumusta ti marikrik na amlakay? Kita man ti sakak bakit?
Limtag la tamay. Ayun nga, paiso. Awagam to man ni bagat grasya, ta. Ilutan naman ay. Sana ka makapaglalo kastilay. Nuna yung tikasta, Juni. No nagananad ka kuma, saan kuma napasamak tikasta? Di ka gungit. Tadwata mo ta nagplano. Nairanod ka mo tititinakaw ko. Ay na, kasano pa yung dayta? Kasanaw no sa kanan ama imbagan dayta sa akam. Di pilay kan tumatan no kwa. Ay awanan Di nakbut-but-but ngan abakay. Ay saan ka but-but ngan? Ibagbagakla ang ti posible ang mapasamak. No saan nga agimbag dayta asaka, talaga ang mapilay kalakay. Nabayagasan ko ang nakita ti karuba ni Manang Mila, naman. Ay oray siyak. Nakitak ni Ruby itayag sa pangamjak man nakita ni Junay. Kompleto. Ora ti marunggay, kinbunga ti papaya ni Manang Mila. Saan mo ito na nagsayang? Amang ano adda na panan ni Junay. Uno saan? Amang ano mabuteng da iti karato lang nga insabit mo anak ko. Kumaan na nang. Amangan ket din no maibus ti papaya ken marunggay. Amangan no panulutan di Manang, asakit din di mangibibos nga oresan met. Ayun, dua lawas metten tinapalabas. Ngam awan latamet ni Mila ang nagaway da anak ko. Nag-text kanyak Manang, agaawid to kano inton malem. Ay, nasaya at matangarod no kasta anak ko. No agawi din, sakbay ama ibus ti mula iti arubayan na. Mabanak pa iti ayan ni Manang Mila nanang, simbangput mo ten. Buwan, tapno makapagsarita kayo madlaang. Madanakan aklang. Anya ko matipagdanagam anak ko. Amang ano makita na anak sayan ti mulay ti arubayan na, ket siya ti mapabasol. Ay kat ibagam kan kwa na ano anya tinakitam. Awan tumot kami ni ebidensyak nanang. Day talaang tirigat na anak ko. Ano pa'y kasta? Ibagam latakan ni Mela no anya tinakitam, tapno amuna. Adamot din kan kwa na ano pa na ka? Agyaman ak unay, Ken. Agyaman ak ta inasikasom anaim bagdagi ti tarakan ko. Awanan yaman na Manang Mila. Oh, awan ka di ti madlaw mo, Manang. Kas kumaiti anya. Di mo ka di makita, anak sayang ti bunga ti papayam, ken bulong ti marunggay mo. No si ka tinangala, okay la ang kanyak bakla. Awan ti parikot no may papan iti dayta abanag. Day tangarod. Sama siya tinangala. Lagi ti karuba mamahiling nga gober da baakod ti nagtakaw. Iso akin narga aki ti karatula iti awan kayo. Anya? Day tatipod no Manang. Kinasaritak nga ron ni Manong John, hindi nakita. Iso pa ikit, hindi makaungat. Talaga gayam dagita at tao ah. Bayam, mapanak to iti ayan dahin ton madamdama. Makauma ti kastang aramid da. Pudno ka di tinadamag ko, Mare Rube. Anya manunday ta na damag mo, Mari Mila. Nag-over the bakod kayo kanumanon idiawa anak. Nay, saan kayong agpabasol akastaan no awan ti ebidensyayo, Mare? Nakita ni bakla ti asawa man nagtakaw iti arubayak, Mare. Naa, naglaingkit di ang agpabasol da dya bakla. Agrason ka pa ilaang. Ibagbagakla ang tipod no, Mare. Isulaang mati mapan iti ayan niyo. No kasta, pagbalinan nyo nga ulbod ni Ken? Aging sisingpet lang dayjay. Sigurado nga damat ilamlamang nakalukwan na. Kinasaritam ka nin da Manong Johnny, ken Manang Ruby, Manang. Ay, wan. Nakasaritak ni Mari Ruby, di kalman. Ilibak namat. Naa. Ay, bayan tayo latan. Konsensyada matan ano ilibak da ti dakas nga ramid da. Ay, na-video ko ma. Saan da ko ma makapaglibak? Amangan kit din o pampanunot, masyak tinagtakaw Manang.
Kagan anom kumangay kat adumat timula ni Nana Senya amarunggay? Agyaman akmanan. Ammo kan madlaw ko nga agul-ulbod ni Mari Ruby itay. Ang bayan tayo ida. Isumat lang ay libakda. May salaang ti maibagak. At danto ti aldaw dagitang agtatakaw. Unay batanday taasakam lakay. Di matan nagimbag. Ay, abam tuman manan ni bakit grasya bakit? Ay, namin ano matan anailot ngam di matan nagimbag. Ano, kasano ak ngay ama kapag nanukas tilay. Ay, kat gumatang tan iti muleta ah. Anya, Manong aldawon tinapalabas. Ngam di matla agimbagan. Karmam siguro day talakay. ay, saan? Mapantay di ospital. Mapantag, pa-check up. Ang mga no talaga na-dislocate mo tan. Awan mo nga rod kwartata. Pangalaan ta nga rod nga iti pagpa-check up mo. Kasto nga rodan? Di nakadikasyan bakit? At to yung tiginatang ko amuletam lakay. Ay wanam day ta, tanakangingina. Anya nga tanagpudno talangan bakit? Anya? Aklo ng tanti biduta. Ay nawaw. Nakalusot tala nga rodan, agpudno kakit deng. Unang madanagan ak ngaminan bakit? Ay, agsardang ka man si ka, Johnny. Panunutan mga minanaimbag. Ang mga nuday tuyon ti kasukat na iti kalukwanta. Urayam kadimat as sikat ti maaksidente sa kagnakam. Ay nawaw. Naan ano ni Pari Jonay? Natnag nga rod, mare. Anya? Pinapuno na imayak dito ayan mo iti awan ka, mare. Nangalag iti mulam mamarunggay. Hindi ko nakalo magtuwak iti alad. Nitamot na na-aksidente ak, mare. Kunakun kat. Pudno tinaibaga ni bakla kanyak. Sa pala ko mata, mapakawan na kami, mare. Ay na, nuapay ngamin ang mahilig kayong ag-over the bakod. Anya lang mati agmula kayo mat iti arubayan nyo. Eh, day tangarod ti bindot mi, mare. Inura yu pay laeng at dati dakos ang mapasamak sa kayo agnakam adwa. Ay, nawaw! Di ka agaramid iti kalukwan. Iti kasta, awan to ti pagparikutam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Agyaman ak laon ay mariglo. Nagatang kumatlaang ti cellphone nga ara pa apo. Tin ka rin, mare. Wen, siyak to ti agbayan. Sapay nakangingin na ta cellphone, akayat mo, mare. Wen, tapno sulit mat mare. Ala, idulin mo pa'y nga ron iti box na. Tamangan kit dinumatnag mo, mare. Saanin mare, igamakon. Anya? Di bale, taan nadakmat mare. Sa dinaw tinagkapam, glaw, anak kaw. Nagpasentro kami iti kumarik, nanang. Anya ti inarami jo iti sentraw. Kinaduak ti kumarik ang nag-apply iti home credit, nanang. Nagan ko ti inusar na. Anya, imanugot ka anagan mo, ti inyutang ti kumarem. Marigatan ngamin nga ag-apply, nanang. Ay nawaw, kita anak kaw. Ang mga nuday tantaw ti pangrugyan ti saan nyo apag kinaawatan iti kumarem. Saan mat siguro, nanang? Daktil ti panagtalag ko iti kumarek. Nanang, relax kayo laeng. Mabayadan to ni Mari-Marilyn ti utang na iti home credit.
picturean nakman pa'y brando lakay. Ay nawa. At dami ti baro a cellphone mo ba kay? Wen, clear ti camera dahito a cellphone lakay. Iso nga umay ka, ta picturean nakman. Ay nangalama itim bayad mo. Saan ang mabalin ang maamuan ti asawa? Akong credit tinagapon ti cellphone ko. Amangan kit dinuadun tumanin ti sa una. Bakay, apa di ka makasungbat? Ay ikwa, lakay. Di mon saludsudan. Sana bale, pasyak mat ti agbayan. Sa anak mat adumawat ken ka. No, apay nga minagimatang kay ti baro. Kat mabalin pa'y matisigo ta cellphone mo Anya nga ingarod kat na umaakmat. Ken may sa, daanan dayjayan niya. Oh, kitain nyo Tama nga numatid-tidan iti kapiday ta cellphone ko nakaparabaw iti lamisahan, tatang. Ay, Wayne. Nakita ko anak ko. Sana mga bulsek. Ay, mabit man lang, tatang. Ay, nawaw. At ayaw mo ti cellphone mo kanya ka. Panagkunam ka di. Kit matid-tidan pa ilaan. Ay, basta. Saan ang mabalin ang matid-tidan iti kape? Wan no magasgasan day ta a cellphone, tatang. Amuyo mat akagat-gatang ko lang day ta. Ano apay kami naging matang kay si Baro. Yung mabalimpay matida ang cellphone mo. Ay, agpada kayo iti asawa. Awan lat ibagayo. No di apay ngamin agim matang kay iti Baro. Kat mabalimpay matisigod a cellphone mo. Ay, nawaw. Sayang magamin si kwartamay. Ay, natatang. Saan asayang tamausar kumot day ta a cellphone? Kumusta nga ay Mari Marlene? Nasaya at Mariglo. Nagbayad ka din iti home credit, Mare. Tay monthly payment mo di mo liplipatan. Wen, kinapudno na. Agpasentro ak itamare. Mapanak agbayad. Nasaya at mat nga no kasta, Mare. Narigat mat no saan ka makabayad itang aldaw nagtutulagan tayo. Wen ka di mare. Di ka madanagan, tagod payer mat da tao. O sige, agpatuloy ako, Mare. O sige, hagan-anad ka, Mare. Sa di natin ta sawak tatang. Nagpasentro ba? Apay ka no. Gusto tinlanggag ko. Mapangkaragbayan iti home credit na. No kasta. Home credit gayang tinagkapan ti baro ka cellphone na. Dito ti siyang ko sigurado. Di na pa'y mo't imbagbaga. Ngadta tilakad na ita. Nabisina ko nga gururay ti balon ko. Tagayam, awan ti mauray ko. Ang mga nung nalipatan na nga imbaga ng garap ko. Naimbaglayan Tanagawit ak tatang. Mabit lang. Sabang kita sarang kita kanam. Agyawan ak tatang. Ngamuray sa amin. Kabaylak mo tagaw Alangaw, mangangga. Pasensya ka na. Diyak mo saan ka nagbalon. Lamok ko ba? Siyak kumati nang itunod iti balon mo. Anom dagit ang kaldero, lakay. Paglutuak bagay. Agnagadak pa'y maniti kalapaw tayo, iyabang ka. Tapno saan ako na mabanog ang magmag na tunggalag sapak ang malag. Saan ka din nga agtad-tad ti bubong? Saan yun? Tinarimaan ko di kalma. Kaano nga rod nga agawid ka dito'y balay? Sa anak pa sigurado. Nga mga nung mabayagan na kita. Adumag gamin, tinaskan nga ramidag. Itulod ka nga rodin. Saan yun? Kundi tulog ka pala. Kabaylak mo. Mapangkagit dito ni Nanay Sing. Tatangtanan nakakano. Apay mga insakom, dagiti ka gusto mo Marlene, anak ko. Agnaidak pa'y lang igay bangkag, tatang. Sumurutakkan brandong. Anya? Nasaysaya at matlaang no agnaid kami iti asawak ijay. Tapno matulungak matlaang iti trabaho na, tatang. Anda ka diti parekot, anak ko. Ay, awan mo, tatang. Sigurado ka. Kasla saan ba't na normal ti kasta? Anya saan anormal matibagbagang, tatang? Di ka madanagan, tagawid kaming tulat ta dito'y balay numalpas ti trabaho mi. Ano kasta ti plano? Awan marami na ko na. Ala, mapangkagano na eh.
Anya tararamitom diti bangkag bakit? Dituyak matin nga agnaid lakay. Anya? Tapno matulungan ka Awan ti kuryente dito eh. Adamat ginatang ko a power bank. Gure ka ma. Makadlawa ko na. Ang mga anya tikat mo nga ibaga ka niya. Si kakit dimot. Awan, anya kumangay ti ilimod ko kan ka. Ay, nalubat man ti cellphone kan power bank ko lakay. Agawid akpay laang ijay balay. Ay nawaw. Kat numalaman. Ijayak matlaangan amaturog. Insapsapam ko ma. Kasanon numarabyan ka dito dala. Ay nawaw. Unay kan ayalakay. Amumot akabailak ti agawid uray rabii. Sa anak amabutangan niya. Ay, alang araw ta. Ngam agan anod ka ba ka da? Agyaman naklakay. Masapa akto inton agsapa. Ay nawaw. Sige mag-marlet anak ko. Sumaga. Agyaman nagtatang. Apay mo't arabihin mo ti panagawin mo. Ado nga minti naramid mi ijay bangkag itay tatang. Ag-charge sakpay ita arabii. Kay, matulog kan dito ya. Wen, dito yakpay amaturog ita arabii. Taurayak ama-charge ti cellphone ko. Ay, limbag lang ang taninayunak tinluto. Di unay pigsaan tatang. Ha? Kontrolin nyo ti boses yun. Apay ko ba? Amangan no adda makangag kada kayo. Ay nawaw. Kasaladamat ilam-lamang ang anak ko. Agrobwat akong tatang. Ay naturas na ya. Alas 4 iti agsapa. Ay, nasaba pa may. Una, tapno sa anak ama initan tatang. Nagkape ka tayo. Agkape akto ijay bangkang tatang. Luwapay kami, namasapul ang masapa ka pumano Kas na ko nakitayan, diyak kaya ti mainitan tatang. Alang araw, pakirikip mo tininaw Itay pa, adi ka matagtagare, Glow, anak ko. Apay ka day. Ada nga min naawat ko a text na lang. Saan ka numatan nga agbaybayad ni Mari Marlin iti utang na iti home credit? Anya? Kan nabayag mo na sana limablabas dito'y balay. Diya kung makitkita nanang. Na, sa dino kumangay tinapanan na. Diya ka mo nanang. Di na matrip-replyan dagiti text ko kanikwana. Ay kat mapankan iti ay anda. Kasano no awan ni Jay nanang? Padasam lat tati mapan Narigat mag no agururay ka iti awan. Sapay nagan mo tinausar iti dayta home credit. Ay, dayta nga rod nanang. Amangan no ilam-lamangan na kung dayjay ako mare. Ano ti masapul mo, Glow? Ada ka din ni Mari Marlin, tata. Abay, ada ka ti masapul mo kayong kuwana? Ada kami naawat ko a text iti home credit. Saan ka numatan nga agbaybayad ti kumarik, tata? Sa dino ka di ayan na ita. Di namat kami replyan dagiti text ko kankwana. Anda tayo ti bangkag na. Simburo kinila kayo na. Anya? So, may lagayang makayat na tagday di jay. Kanda magamatraso na king ka. Kaano pa yan na panijay, tata? No, dahon malagay. Imbay ni Rabe. Yung nasapa mo man pimbanaw. Ay, nawaw. Anya nga nga ti plano na iti utang na. Agar aramid na tamarlin iti parikot na. Mabalin ka di akaduandak iti bangkag na, tata. Agsasaruno nga min ti mauawat ko a text. Amangat nunagan ko ti madadaol no saan ang makabayad. Anya ter aramidem dito ay Mariglo. Ay nawaw, painosente ka mat mare. Nalipatam samat ti responsibilidad mo iti dayjay a home credit. Ado ti mauawat ko a text. Saan ka mat gaya man nga agbaybayad? Ay ikwa nga min Mare.
Naimbag kumaan o replyan mat dagiti text ko kan ka. Siyak pa ilaang mat ti mabannog ngay may dito'y bangkagyo. Pasensya kan, Mare. Ilamlam mga naksamat tan, Mare. Ay, pasensya kan talaga. Awan pa'y ngamin kwartak, Mare. Ay, saan mabalinti kasta, Mare? Panunutom ko maanagan ko ti inusar mo. No saan ka makabayad? Di siyak to ti kamatan ti home credit, Mare. Diyak amukan ka, Marling. No apay mo't ngamin nga imutang ka pa'y lang iti day tahong credit. Tidakas na ba'y, nagan ti kumarin tinusar mo. Pangalaam nga ro din, ti pagbayad mo, ah. Ay, jak amo lang kay. Nagawad ka pa'y lang. Urnusan nyo kin ni Marim Aglaw, luan niya man ti parikot nyo. May pasubo pi man ti kumarim iti kastangar aramidon. Awan mat nga rod kwartak. Agdiskitar ka pa'y lang nga. Ibayan mo pa'y lang, dagiti ginatgatang mga appliances tayo. Kung saan, itin mo kinkwana dahi ta cellphone mo, kung saan ka makabayad. Anya nga ro, kat agin uutang ka, di mo magaham ka ba ilang tagbayan. Awan ka diti kwartam dit alakay. Ay, pangalako mga iti kwarta, gatawan pa'y mo't ti mailako. Mala, agawad ka pa'y lang, tapag saritaan nyo dahi ta kin ni Mariglo, di mo urayan ani kapitan, ti umay mangiguyod ken ka dito'y bangkag. Ala, agawad ka! No awan ti kwartam, itad mo kanyak day ta a cellphone, Mari Marlene. Apay ngay, Mare. Katuan tasya kung timang bayad iti balance mo. No saan mo pa'y anabayadan ti kagudwa, ngam agparigat ka matan. Itad mo kanyak ti cellphone, tasya kung ti agbayad. Nagan ko ti madadaol iti kastangar aramidam. Di lang mabali na pagsaritaan tapay, Mare. Ay, pasensya kan, Mare. Gamawa ng tinas ka na pagsaritaan ta. Saan ka nagtungpal iti tulagan ta? Ilamlam mga nakpay. Lukas na ti ko na. Anya ngay nga rod ti maaramida. Pasensya kan, Mare. Pasensya kan. Ngam kasla na awanan ti panagtalag ko kan ka. Ipasubo nakpayan, Mare. Ay, nawaw! Utang katliklikan. Panagtalak iti may sa agayong, kat intay aywanan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti may sa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.